Быһа эфирга республика сонуннарын түмэр Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаартын көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин үтүө күнүнэн. Маҥнай биэрии сүрүн чаһаттан билсин. Ойуур баһаарыттан сэрэхтээх буолуу кэмигэр бэлэмнэнии саҕаланна. Якутлесресурс тэрилтэҕэ саҥа үлэһиттэр анал үөрэҕи аастылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар доруобуйа эстафетата саҕаланна. Майатааҕы киин балыыһа быраастара Бүтэйдээххэ нэһилиэнньэни тахсан көрдүлэр. Кыайыы знамятын улуу Эҥсиэли хочото тутта. Нам улууһугар үөрүүлээх тэрээһин хайдах ыытылла турарын бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Ааспыт сыллааҕы инфляцияҕа сөп түбэһиннэрэн дойду үрдүнэн тохсунньу ыйга страховой пенсия кээмэйэ сэттэ сылай үс дэһэти бырыһыан улаатта. Президент дьаһалынан 9 аҥаар бырыһыаҥҥа сыана үрдээһинин таһымыгар диэри олунньуга эбии индексация күүтүллэр. Хос ааҕыллыбыт төлөбүрү дойду социальнай пуондата пенсионердарга буйга ыытыаҕа, оннунан туох да саҥа сайабылыанньа ирдэммэт диэн иһитиннэрдилэр. Россия правительствотын уурааҕынан тохсунньу ыйтан страховой пенсия ситтэ сыала үс бырыһыан үрдээбитэ. Ол эрээри ааспыт сыллааҕы инфляцияны учуоттаан олунньу ыйга эбии пенсия 2 сылы 2 бырыһыан улаатта. Ол курдук пенсия кээмэйин уопсай үрдээһинэ 9 сыла 5 бырыһыаҥҥа тэҥнэстэ. Онон пенсионердар олунньу ыйдааҕы пенсияларын кытта тэҥҥэ тохсунньу ыйдааҕы пенсия 2 сылы 2 бырыһыан улааппыт төлөбүрүн эбии ылыахтара диэн иһитиннэрэбит. Якутлесресурс тэрилтэҕэ баҕалаахтары эбии үлэҕэ ылаары үөрэттилэр. Хайдах уонна туохха такайбыттарын устар бөлөхпүт билистэ. Самое главное, что на пожаре нужно делать в первую очередь. Соблюдать технику безопасности, верно? Сэрэнэн эрээри сып-сап тутуннахха эрэ оту-маһы иҥсэлээхтик салыыр кыыһар төлөнү хаптатар буоллаҕын. Үөрэххэ ол иһин уоту умулларар тэриллэри эрбиитигэр күрдьэҕэр тиийэ биэрдилэр, анал таҥаһы кэтэртилэр. Барыта 28 киһи күөх ойууру харыстаһыам диэн бигэтик санаан үөрэнэ сылдьар. Үлэһиттэрбитин уже үөрэтэбит. Ойуур баһаарыгар хайдах ойуур баһаары умулларарга тактика уонна сэрэхтээх буолууга. Диэтэ хэттонча киһи киириэхтээх биһи тэрилтэ үлэлии. Набор бара турар, ким баҕалаах биһиэхэ киирин үлэлии. Баҕалаах дьону түмэ тардан сиилии үөрэтэллэр. Хайдах сири хорон төгүрүччү хаһан уоту хаайа тутары эбэтэр харсыһыннаран умулларары, маһы кэрдэри, ууну ыһары түөрэ быһаараллар. Это зажигательный аппарат объемом 3 литра. Өскөтүн үлэҕэ киирдэхтэринэ бу уолаттар мутукча тылына сир ирдэдэм, ойууру тыаны маныахтарам. Үһүс кылаастаах баһаар турбут диэтэхтэринэ биир массыынанан баран уоту бохсуохтарам. Онтон киэҥ сири саба барчалыыр түгэнигэр хас да киһи түүнүөҕэм, туттар тэрили уонна техниканы эбиэхтэрэ. Ну, ула требованиета диэн бастатан туран эппиэтинэстээх онно сирин дойдутун айылҕа сылдьарын сөбүлүүр эдэр ыччаттары хайыбыт көрөбүт он таһынан буллаана бээлэрин эмиэ үөрэхтэрин бастакы очерк көрөбүт ол эбэтэр буллаана лесной делоны бүтэрбит ысхытын бүтэрбит механик үөрэхтээх тэнник профильный чугас соҕус үөрэхтээх уолаттары хайаатыбыт онно армиятын сулууспатын онно бэйэтин чөл доруобуйатын. Күн-дьыл түргэнник субуллар, сотору сандал саас эргийэн алааска сыһыыга кусчут, масчыт, таах күүлэйдиир, сынньанар дьон үксүөҕэ. Ону кытары ханна эрэ уот өрө күөдьүйүөҕэ, маһы-оту сиэҕэ. Ол иннинэ баҕалаахтары үөрэтэн, баһаары умулларар этэрээттэр кэккэлэрэ хаҥыахтаах. Екатерина Мосова, Аэлита Махно, Дьокуускай. Медицина национальнай киинин патологоанатомическай салаата пациеннарга цитология уонна гистология чинчийиитин ыытар. Ол курдук цитологическай лаборатория аныгы оборудование көмөтүнэн искэн ыарыытын быһаарар чинчийиини аҕыйах мүнүүт иһигэр оҥорор. Онтон түмүк биир чаас иһинэн биллэр. Тустаах салааҕа биологическай материалы республикатааҕы бастакы нүөмэрдээх балыыһаттан эрэ буолбакка, Саха сирин бары балыыһаларыттан аҕалан үөрэтэллэр. Биһи лабораториябытыгар бу саҥа метод кэллэ, жидкостной цитология диэтэ. Ону туох рак шейки матки бу Россия үрдүнэн бэһис миэстэ буолар по распространенности, а по смертности буоллаҕына иккис миэстэ буолар. Онон туох дьахтар аймахха бу метод саамай үчүгэй буолар. Биирдэ туттаран бараҥҥыт иккистээн гинекологка тиийимиэххитин сөп. Бу манан биир виала алылыбытынан иккитэ үстэн оттороохтун хөп. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар доруобуйа эстафетата саҕаланна. Быйыл улуус төрүттэммитэ 95, улууска доруобуйа харыстабыла тэриллибитэ 125 сылларын иитинэн Майатааҕы киин балыыһа быраастара Бүтэйдээххэ нэһилиэнньэни тахсан көрдүлэр. Бэлиэтээн эттэххэ, 1900 сыллаахха улууска аан маҥнайгы балыыһа Бүтэйдээх нэһилиэгэр арыллыбыта. Сиһилии бу туһунан Майаттан Гульнара Аммосова кэпсиир. Улуустааҕы киин балыыһа быраастара олохтоох балыыһаҕа уонна кулууп дьиэтигэр кииннэнэн нэһилиэнньэни көрдүлэр, тута араас анаалыстар ыллылар. Бу балыыһаҕа онколог быраас, педиатр быраас, офтальмолог, УЗИ, араас анализтары, терапия бырааһа, кардиолог, акушер-гинеколог быраастар кэлэннэр үлэлии сылдьаллар. Тыа сирин олохтоохторо ордук аҕам саастаах дьон киин сиргэ айаннаабакка медицинскэй чинчийиини миэстэтигэр ааһан үөрүүлэрэ үгүс. Кэнэҕэски өттүһүммүт эмиэ маннык кэлэ тураллара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Биһиги олохтоохтор анализ буолан биэрдибит, көрдөрө аҕай олоробут. Биһиги кырдьаҕас өттө үксэ манна бу көрдөрө кэлэн олоробут. Холобура булланы мин туохха харахха сырыттым. Уонна булланы УЗИга брюшной полоспун ити көрдөрдүм. Биир наадам диэн ити главбырааһы көрсөммүн мин кинини кытта консультацияластым. Үрдээх үчүгэй сүбэни ыллым. Сылаайа маннык буолар бэп. Өссө да буола турдун. Дьон доруобуйатыгар кыһаналлара туһалаах. Аа, барбакка кэлбэккэ эрэйдэммэккэ. Үрдүттэн манна олоро эрбитинэн. Маны сэргэ киирбит сайаапканан быраастар дьиэҕэ сылдьан эмиэ үлэлээтилэр. Местной амбулатории предоставлен был список детей. Ну, сначала был прием на базе ФАПа. Дальше я по патронажу на дому детей до года. Были дети и с жалобами, ну, на дому я имею в виду, и профилактические осмотры. Оскуола оҕолоругар анаан улуус главнай бырааһа лекция аахта итиэннэ нэһилиэнньэҕэ инсульт, инфаркт ыарыыларыгар бастакы көмөнү оҥорууга үөрэх ыытылынна. Уопсайа 11 быраас уон клубка уонна балыыһаҕа нэһилиэнньэни көрдө-иһиттэ. Доруобуйаларын хааччахтаах дьоҥҥо, кыра оҕолорго дьиэнэн сылдьан көрдүлэр уонна маны таһынан оскуола үөрэнээччилэригэр профилактическай лекция аахтылар. Күн иккис аҥаарыгар доруобуйа харыстабылыгар эҥкилэ суох үлэлээбит бэтэрээннэри эҕэрдэлээтилэр, үрдүк наҕараадалары туттардылар. Бу курдук быйыл доруобуйа эстэпиэтэтэ Бүтэйдээх нэһилиэгиттэн саҕаланна. Салгыы киин балыыһа быраастара нэһилиэктэринэн айанныахтара. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас, Бүтэйдээх. Бырабыыталыстыба ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуота Амма улууһугар салҕанар. Отчуоту 3 күн устата улуус бары 14 нэһилиэгэр икки бөлөҕүнэн сылдьан билиһиннэриэхтэрэ. Күн бэҕэһээ республика тутууга министрин солбуйааччы Евгений Афанасьев салайааччылаах бөлөх Амма Наахара, Болугур, Майскай нэһилиэктэригэр сылдьан дьон-сэргэ санаатын туруорсар боппуруостарын иһиттилэр. Ол курдук республикатааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын генеральнай директора Виталий Чикачев быйыл нэһилиэккэ саҥа хочуолунай тутуута саҕаланарын туһунан иһитиннэрдэ. Тутуу олох-дьаһах инфраструктурата национальнай бырайыак иитинэн барыаҕа, эбийиэк 3,5 мегаватт кыамталаах буолара былааннанар. Быйылгаттан 25 сылтан үлэтэ, тутуутун үлэтэ хаҕалынан эһиил 26 сыллаахха үлэҕэ киириэ диэн биллэрэн дьон үрдээҕин үөрдэ, ытыстаһынна. Бу буоллаҕына хаҥа дойду президента Владимир Владимирович Путин хаҥа нацпроект инфраструктура для жизни диэн үлэтин хаҕалыырынан чэрчитинэн фонд развития территорий коммунальная инфраструктура модернизациятыгар үбүлээһин көрүллэн быйылгаттан ити курдук үп харчыта кэлэн уже тутуута хаҕалыныахтаах. Республикатааҕы көһө сылдьар кыайыы былааҕын Улуу Эҥсиэли хочото тутта. Ыаллыы сытар Кэбээйи улууһун делегацията кыайыы бэлиэтин Түбэ нэһилиэгэр аҕалла. Нам улууһугар үөрүүлээх тэрээһин хайдах ыытылла турарын Ньургуяна Романова кэпсиир. Кэбээйиттэн кэлэр суолга тыал тибии түһэн улахан моһоллору үөскэтэ сырытта. Айан дьоно сырыылара бытаардар даҕаны кыайыы былааҕын кэмигэр тиэрдэр инниттэн сыралаһан түбэ сирин буллардылар. Улуу Кыайыы сүрүн бэлиэтин Кэбээйи улууһун баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Александр Сивцев арыаллаан аҕалла уонна Нам улууһун баһылыга Юрий Слепцов илиитигэр туттарбытын олохтоохтор сүһүөхтэригэр туран уруйунан көрүстүлэр. Төһө даҕаны суол-иис ыараханын үрдүнэн сарсыардаттан айаннааммын бу Түбэ нэһилиэгэр аҕалан Нам улууһугар туттардыбыт. Быйыл улууспутугар патриотизм сыла диэн биллэрдибит. Биллэриллибит сыл чэрчитинэн араас тэрээһиннэр ыытыллыахтаахтар. Оттон биһиги бүгүн дьоллоохпут бэҕэһээҥҥи буурҕа кэнниттэн бу ыаллыы сытар Кэбээйибит улууһа биһиэхэ кэлбитэ олус үчүгэй. Түбэ нэһилиэгиттэн Кыайыы знамята саҕаламмыта олус биһиэхэ өссө үөрүүлээх, өссө долгутуулаах. Бу курдук үөрүүлээх түгэн Маймаҕа олохтоохторугар үүннэ. Нэһилиэк баһылыга Александр Егоров Өрөгөй ырыа доҕуһуолугар Кыайыы былааҕын чиэстээхтик тутта. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл Нам улууһугар Кыайыы сыла биллэриллибитэ. Улууспутугар Кыайыы сыла биллэриллибитин улаханнык биһириибин. Ыар сэрии бара турарын хибээстээн хөпкө гыннылар диэн этим. Кыайыыга кынаттаабыт Катюша ырыа аргыстаах улуу Оммуһап сыдьааннара хатырыктар сырдык дьаралыгы өрө көтөҕүллүүлээхтик көрүстүлэр. Ытык өйдөбүнньүк үгүс сыллары уҥуордаан, күн бүгүҥҥэ диэри өбүгэлэрбит кыайыыларын санатара чахчы махталлаах дьыала диэн олохтоохтор санааларын үллэстэллэр. Бу маннык тэрээһин тэриллибитэ сүрдээх үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ биһиги эдэр ыччаттарбытыгар оҕолорбутугар, иһиэннэрбитигэр барыларыгар бу үтүө холобуру биһиги бу эһээлэрбит, эбээлэрбит кыайыыларын кэпсии туруохтаахпытын кэрэһэлиир күндү тэрээһин буолбут уонна улахан тэрээһин буолбут диэн сыаналыыбын мин. Бу курдук Кыайыы кыыһар былааҕа үс күн устата Нам бары нэһилиэктэригэр ыалдьыттыаҕа. Көһө сылдьар ытык бэлиэ салгыы Хаҥалас улууһугар туттарыллыаҕа. Нюрган Романова, Иннокентий Кирашапкин, Нам улууһа. Уус Алдан улууһугар сэдэх кинигэ ааҕааччытын булла. Ол курдук өссө 1960 сылларга сэбиэскэй партийнай үлэһит, суруналыыс Евстафий Федоров суруйан хаалларбыт. Уус Алдан оройуона Сэбиэскэй Сойуус Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии сылларыгар диэн брошюрата кинигэ буолан таҕыста. Бу кинигэ барыта тоҕус түһүмэхтээх, манна Уус Алдан улуус буолан тэриллиэҕиттэн ыла Аҕа дойду улуу сэриитин кэмигэр тыылга хаалбыт олохтоохтор бэйэни харыстаммат үлэлэрэ көстөр. Кинигэ сэриигэ кыттыбыт, тыылга үлэлээбит дьон ахтыыларынан толоруллубут, онон сыаннаһа үрдүк. Үп-харчы кырыымчык кэмигэр брошюра кинигэ буолан тахсарыгар ааптар кыыһа Евдокия Федорова үлэлэстэ. Кинигэ биоһон ахсааннаах бэчээттэннэ. Бу ыарахан кэми хайдах тулуйбуттарын, аһарбыттарын, күүрээннээх үлэлэринэн доруобуйаларын, бэйэлэрин олохторун харыстаммакка туран кыайыыны уһансыбыттарын туһунан. Онон бу кинигэ Кыайыы аҕыллан сылыгар тахсыбыта сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Кинигэ сүрдээх элбэх фотографическай ити эппитим курдук материаллардаах. Онон бу ыарахан кэми, холобура, история биир кэрчигин үөрэтэр дьоҥҥо сүрдээх улахан туһалаах буолуоҕа диэн саныыбыт. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолун киэһэ 6 чааска көрсөххө диэри.